Marek Dąbrowski, Magiczny słoń. Rękę wyciągam z daleka doń, kiedy się zjawia magiczny słoń. Bo widok taki jest niebywały, jakbym zobaczył skrzydlate skały. Wszyscy na świecie o nim słyszeli, o słoniu, co zawód uprawia pszczeli. I bzyczy głośno jak pszczółek rój, a zamiast żądła ma nosek swój, którym gdy nektar on zbierać lata, pyłek z kwiatami łąkami zmiata. Magiczny słoń to rzadki gość, różową skórę ma jego mość i uszy jako skrzydła wiatraka, a chodzi w białych, długich kozakach. Na ciosach nosi dzwonki srebrzyste i chociaż oczy ma cudnie bystre, na trąbie nosi pstre okulary, którymi także wyczynia czary. Spogląda przez nie, macha uszami, wtedy się tęcza na niebie jawi, którą to tęczą w odległe kraje słoń ten magiczny spać się udaje. Miodek zebrawszy przestaje bzykać, wtedy spełniony przeważnie znika. Czytał oczywiście tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.